Уӕ зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Мобилизацигонд цӕрджытӕн социалон ӕххуыс кӕныны фарстайыл ныхас цыд аппаратон ӕмбырды. Хицауады уӕнгтӕ ма фӕнысан кодтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ ахсджиаг объекты арӕзтады фарстатӕ дӕр. Сывӕрдтой ну, панель ӕмӕ дзы дыууӕ аккумуляторы бакӕсын, куыд куыд кусдзысты ацы панельтӕ. Кӕд дзӕбӕх кусыс, уӕд сӕм сӕ бон у ма сӕ ныуадзой. Ног проект «Экошкола», зӕгъгӕ, ныр сабитӕн сӕ бон кусын уыдзӕн экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг энергиимӕ проекты гӕнӕнты тыххӕй нӕ программӕйы. Цӕгат Ирыстоны парахат кӕны гогызтӕ дарыны куыст ӕмӕ кӕд нырма ахӕм хӕдзарӕдты нымӕц республикӕйы чысыл у, уӕддӕр сын фидӕнмӕ ис стыр нысӕнттӕ. Куыд сыл архайынц, уый чысыл фӕстӕдӕр. Мобилизацигонд цӕрджытӕн социалон ӕххуыс уыд радон аппаратон ӕмбырды ахсджиагдӕр фарстаты хсӕн. Сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло бабар кодта алы бинонты уавӕрмӕ дӕр хицӕнӕй кӕсын. Ныхас цыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ ахсджиаг объектты арӕзтады фарстатыл дӕр. Ме мкусджытӕ бӕлвырддӕр радзурдзысты. Мобилизацийы фарстаты фӕдыл комкоммӕ бастдзинады номырмӕ Цӕгат Ирыстоны бадзырдтой 2700 хатты. Мобилизацигонд цӕрджыты фылдӕр хай ныридӕгӕн фиддонтӕ райстой. Дарддӕр сын аразынц социалон паспорттӕ. Сергей Меняйло бабар кодта, цӕмӕй алы адӕймаджы уавӕрмӕ дӕр уа хицӕн ӕркаст. Обследование жилищных условий семей мобилизованных и составляем соответствующий социальный паспорт. Понятно, да? В ходе обследования комиссионно еще значит, и разговариваем с ними, и смотрим, выясняем, что необходимо, какие сложности и трудности есть. Это должно быть, как я уже говорил, не разовая вещь, а сопровождение. Но адресное уже сопровождение. Эпидемиологон уавӕр ныртӕккӕ зӕрдӕхсаинаг нӕу. Цӕгат Ирыстонмӕ сластой ӕхснырсӕджы ныхмӕ вакцинӕйы дыккаг транш. Хостӕй дарддӕр ифтонг кӕнынц дӕрддзӕф хъӕутӕ дӕр. Ныридӕгӕн сты 36. Ныхас ма цыд Уӕллаг Фыййагдоны пульмонологон ӕххуысы центры рацарӕзтыл. Проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ ныртӕккӕ сты экспертизӕйы. Куыстытӕ президенты бардзырдмӕ гӕсгӕ цӕудзысты хӕстӕгдӕр дыууӕ азы дӕргъы. Уый тыххӕй фӕстауӕрцы фондӕй нысангонд ӕрцыд миллиард сомӕй фылдӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фӕнысан кодта, куыст ӕнӕкъуылымпытӕй кӕй хъуамӕ цӕуа, уый. В ноябре месяце экспертизы, экспертиза должна быть пройдена. Мне нужна окончательная стоимость. Мы в следующем году должны начать строймонтаж. Кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны паддзахадон адӕмон ансамбль «Алан-ы» бӕстыхайы рацарӕзт. Профилон министрадӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй куыстытӕ дӕсӕм ноябрмӕ фӕуыдзысты. Стадион «Спартак»-ы та ивгъуыд къуыри сӕвӕрдтой бетоны 500 кубометры. Дарддӕр кусынц Алагиры хъармгӕнӕн хӕтӕлты рацарӕзтыл дӕр. Куыд ма рабӕрӕг, афтӕмӕй Рассветы донгуырӕн кӕронмӕ арӕзт фӕци. 2021 2024 азты пъланмӕ бахастой Змейкӕйы дондзӕуӕн системӕйы цалцӕг. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕндзысты ацы азы кӕронмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Валерия, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны фӕсаууон куыст чи кӕны, уыдоны нымӕц 6000 адӕймаджы фӕкъаддӕр, уый тыххӕй фехъусын кодтой сӕрмагонд ӕмбырды. Амыдта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис къамисы уӕнгтӕ хатдзӕгтӕ скодтой фараст мӕйӕн. Премьер фӕбӕрӕг кодта, ацы къабазыл кусын ахсджиаг кӕй у, уӕлдайдӕр та нысангонд санкциты рӕстӕг. Закъоны рӕзты цӕугӕйӕ канд ӕмбырдгонд хъалонтӕ нӕ къаддӕр кӕнынц, арӕх хӕлд ӕрцӕуынц цӕрджыты фӕллойадон бартӕ дӕр. Хъуыддаг зынгӕ ахады республикӕйы экономикон уавӕрыл дӕр, бафтыдта Дзанайты Барис. Куыстдӕттыны комитеты разамонӕг Платы Альбинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ фараст мӕймӕ рабӕрӕг ис, закъонмӕ гӕсгӕ йӕ куыст чи нӕ фӕнысан кодта, ахӕм 6590 адӕймаджы. Премьер районты разамонджытӕм фӕсидт, цӕмӕй афӕдзы кӕронмӕ ацы фарстамӕ уӕлдай ӕргом аздахой. Максимальная, наверное, разъяснительная работа должна быть и с организациями, кто берет на себя такую ответственность при реализации всех таких масштабных проектов. Это наверняка сфера сегодня туризма, которая у нас развивается на территории республики. Все сферы должны быть проанализированы. Мы должны создать такую комфортную ауру совместно для того, чтобы в первую очередь человек хотел бы оформлять свои трудовые отношения, чтобы ему было комфортно. И работодатель прекрасно понимал от того, что он качественные рабочие места предоставляет. Вот этого большой хороший результат. Хицауады хӕдзары ӕркастысты Алагиры ӕмӕ Ӕрыдоны районты бюджеты проекттӕм 2031 азмӕ. Кусгӕ ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис, архайдта дзы финансты министр Исахъты Олег. Ахсджиагдӕр хӕрдзты ӕхсӕн ӕнӕниздзинады хъахъхъӕнынады, ахуырады, социалон къабӕзтӕ, стӕй ног объектты арӕзтадмӕ фӕндӕгты цалцӕг. Хицауады сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ нырыккон уавӕрты сӕйрагдӕр у нӕ бюджеты хъӕугӕ хӕрдзтӕ ӕмӕ ӕфтиӕгтӕ гӕнӕнтӕ ӕмбӕрц куыд уой, ахӕм оптималон фӕндаг ссарын. Районты сӕргълӕуджыты хӕрдзтӕ нысангӕнгӕйӕ хъӕуы лӕмбынӕгдӕр уӕвын, фыццаджыдӕр хъуыды кӕнын цӕрджытӕн хуыздӕр уавӕртӕ саразыныл. Уый тыххӕй та хъуамӕ нысангонд ӕрцӕуа бӕлвырд фӕтк, бафтыдта Дзанайты Барис. Мин бинонтӕй фылдӕрӕн Цӕгат Ирыстоны снысан кодтой мадӕлты капиталы фылдӕр бӕрц. Ныр у 690 000 сомӕй чысыл фылдӕр. Ахӕм ӕххуыс ӕмбӕлы дыккаг ӕмӕ фылдӕр сывӕллӕттӕ кӕмӕн райгуырд кӕнӕ сывӕллӕтты хӕдзарӕй хъомыл кӕнынмӕ саби чи райста 2020 азы фӕстӕ, уыцы бинонтӕн. Афтӕмӕй сын раздӕр мадӕлты капитал нысангонд кӕд не рцыд, Уӕд, сывӕллон куы райгуыра, уӕд пенсион фонд электронон хуызы снысан кӕны сертификат ӕмӕ йӕ арвиты ныййарджыты хи кабинетмӕ, пенсион фонды, стӕй паддзахадон лӕггӕдты порталы. Уый фӕстӕ бадӕттӕн ис курдиат мадӕлты капиталы фӕрӕзтӕй спайда кӕныны фӕдыл. Адӕмы ӕнцойдзинадӕн ныр цалдӕр азы пенсион фонд бафыссы сӕрмагонд информацийы кӕрӕдзийӕн хай кӕныны бардзырдтӕ. банктимӕ ӕмӕ ахуырадон уагдӕттимӕ. Афтӕмӕй ныййарджытӕн сӕ бон уыдзӕн ӕнцондӕрӕй фӕрӕзтӕй спайда кӕнын, сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын, стӕй сывӕллӕтты ахуырадӕн бафидын. Хуры тынахсӕн панельтӕ сты энергон тых дӕттыны гуырӕнтӕй иу, куыд кусы, ахӕм чысыл станцӕ, уый ныр зонынц Фыййагдоны скъолайы дӕр. Ахуырадон проекты райрӕзтмӕ йе вӕрӕн хӕссы бизнес дӕр. Уӕллаг Фыййагдоны хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Цӕмӕн, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Фидӕны куыстытӕн фӕзуат равзар, проект сараз ӕмӕ архайын райдай. Фыййагдоны скъоладзаутӕ ӕцӕг энергетиктау сцымыдис сты. Бӕрӕг кӕнынц ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн сӕ кӕронбӕттӕн ӕнтыстытӕ ӕвдисынц. Чысыл электростанцӕ саразыны къӕпхӕнтӕ егъау энергетикон объектты арӕзтадӕй ницӕмӕй хицӕн кӕнынц. Уый тыххӕй фӕсивӕд уавӕрмӕ хуымӕтӕг цӕстӕй нӕ кӕсынц. Мах уал бамбырд стӕм точка ростмӕ, ӕмӕ стӕй йом нӕхи грамотӕ куы скодтам, уӕд рацыдыстӕм ардӕм. Ӕмӕ мах лӕудыстӕм, цалынмӕ нӕ сконструкци скодтой, ӕмӕ дарддӕр мах райдыдтам ӕвгӕнын дуртӕ. Ӕмӕ уыдон куы ӕрбацыдысты уже, уӕд мах райдыдтам кӕнын цемент. Ам ӕвӕрӕм солнечный панельтӕ экспериментӕн. Нӕ скъолайы мидӕг ӕртыккӕгӕм этажы сӕвӕрдтой ну, панель ӕмӕ дзы дыууӕ аккумуляторы бакӕсын, куыд, куыд кусдзысты ацы панельтӕ. Кӕд дзӕбӕх кусынц, уӕд сӕм сӕ бон уымӕ сӕ ныууадзой. Скъоладзаутӕ дыууӕ боны дӕргъы архайынц ӕвӕллайгӕйӕ, сӕ зӕрдӕмӕ ахӕм тынг фӕцыд ӕмӕ суанг изӕрдалынгтӕм ам баззайынц. Экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг энерги райсыны тыххӕй хуры тынахсӕн панельтӕ ӕвӕрынц ахуырадон проект Экошкола-йы фӕлгӕты, бацӕттӕ кодта компани Экоэнерджи Групп Unigreen Energy-йы ӕххуысӕй. Сывӕллӕттӕн амонынц нырыккон технологитыл архайын, ӕххуыс сын кӕнынц фидӕны дӕсныйад равзарынмӕ. Программӕйы райрӕзтӕн бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд фӕзуат. Сарӕзтой экологийы темӕйыл вебинартӕ. Солнечная станция и то, что мы оставляем в виде оборудования, оно используется как стенды, как практические пособия для того, чтобы они могли здесь мастерить, создавать сами солнечные элементы, панели и обучаться на практике. Наша задача вот уже как, наверное, бизнеса отслеживать тех, кто проявляет наибольший интерес в этом направлении и постараться помочь им получить высшее образование и двигаться в этом направлении, возможно, в наших компаниях, возможно, в других партнерских компаниях. Проект нӕ республикӕйы царды уадзынц цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады ӕххуысӕй. Хурӕй кусгӕ электростанцӕ у Фыййагдоны скъола ахуырадон проектмӕ бахӕссыны къӕпхӕнтӕй иу. у. Афӕдзы дӕргъы специалисттӕ фӕсаууоны хуызы скъоладзаутӕн араздзысты тематикон ахуыртӕ. Мы рады, что сегодня у детей нашей республики есть возможность так близко познакомиться с одной из важнейших профессий нашей жизни. Если хотя бы один из детей станет энергетиком, то все наши совместные усилия, значит, были не напрасны. Фидӕны фӕнд кӕнынц ӕппӕт бӕстӕйы дӕр ахӕм скъолатӕ гом кӕнын. Ныридӕгӕн сты фондз, уыдонӕй цыппар Дагестаны, иу та Цӕгат Ирыстоны. Уӕллаг Фыййагдон хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Ам чысыл гидроэлектростанцӕ саразынӕн егъау гӕнӕнтӕ ис. Иу скъолайӕн йӕ проект аразын ныридӕгӕн райдыдтой, 2009 азы хъуамӕ байгом уа. Калоты Дзерассӕ, Отараты Зоя, Дудаты Артур, Ирыстоны хабӕртты. Дзӕуджыхъӕуы цӕгат-ныгуылӕн хайы Хъӕбӕлоты Билары номыл уынджы ныссагътой кӕрзбӕласы 100 талайы. Мадзал сбастой хайады пъӕлицӕйӕгты службӕйы 100 азы бонимӕ, стӕй акци «Ваш участковый-имӕ». Ӕдӕппӕтӕй дзы архайдтой фӕндзай адӕймаджы, мидхъуыддӕгты органты ветерантӕ, мидхъуыддӕгты министрады цур ӕхсӕнадон совет, скъоладзаутӕ, стӕй районты хайӕдты пъӕлицӕйӕгтӕ. Акцийы архайджытӕ ма бафснайдтой фӕзуат дӕр. Абон мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы участковый сӕмбырд сты ам Кабалоевы уынджы, цӕмӕй мӕнӕ акцимӕ гӕсгӕ ваш участковый, стӕй мӕнӕ ма иннӕ аз сыххӕст уыдзӕни 100 азы участковыйы службӕйыл. Мӕнӕ ам 100 кӕрз бӕласы ныссагътам, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы адӕмӕн пайда цӕуа, уымӕ гӕсгӕ. Республикӕйы цӕуы ӕппӕтадӕмон рухстауӕн акци «Географион диктант». Бацархайдтой дзы алы кары ӕмӕ дӕсныйӕдты минӕвӕрттӕ. 26 ахуырадон фӕзыл мадзал цыдис комкоммӕ хуызы. Зонындзинӕдтӕ бафӕлварӕн уыд онлайн хуызы дӕр. Ӕдӕппӕтӕй хӕслӕвӕрдтӕн снысан кодтой 45 минуты. Уыцы рӕстӕгмӕ хъуыди 40 фарстӕн дзуӕппытӕ раттын. Готовились, наверное, неделю-две. Было очень интересно, кстати. Раньше географией не увлекался, но сейчас поглубже начал изучать и очень заинтересовался. Думаю, напишу хорошо. Географические знания лежат в основе очень многих научных направлений, производственных направлений. То, что необходимо развивать, например, в республике. Для сельского хозяйства, для развития, для добычи полезных ископаемых и так далее. Здесь изменение климата, как реагировать на изменение климата, это тоже все география. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ гогызы дзидза арӕх агурынц, ныридӕгӕн ӕй фылдӕр ласынц сыхаг республикӕтӕй. Фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны ацы хъуыддагыл бакусынӕн ис гӕнӕнтӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, Ӕрыдоны районы колхозы ныридӕгӕн ис 850 гогызы. Фӕнд кӕнынц кондад фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Фӕлӕ сӕм ӕмбӕлгӕ гӕрзтӕ нӕй. Куыстуатон грантты хуызы паддзахадон ӕххуыс райсын сӕ бон уыдзӕн ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ацы мӕргътӕ сты урс фӕтӕнгуыр гогызты мыггагӕй, цӕуы сыл фондз мӕйы. Колхозмӕ сӕ ӕрластой майы, суткӕ сыл цыд, афтӕмӕй. Балхӕдтой сӕ Георгиевскы. Ӕдӕппӕтӕй уыдысты 1600. Гогыз куы айрӕзы, уӕд йӕ уӕз схӕццӕ вӕййы 30 килограммы онг. Ныртӕккӕ сыл цӕуы ӕртӕ-цыппар мӕйы. Ӕрвылбон дӕр сӕ ӕнӕмӕнг тезгъо кӕнынмӕ рауадзынц. Уӕвгӕ, гогызтӕ дарын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Уымӕлады тыххӕй цъиутӕ арӕх фӕрынчын вӕййынц, ацы хъуыддагмӕ йӕ хъус дары зоотехник. Гогызы куыст тынг зын у, тынг зын у, фӕлӕ йӕ цымыдис цӕй мидӕг и, мӕнӕ нӕхи хъӕуы бирӕ чидӕртӕ мӕ балхӕдта. Кӕм дыууӕмӕйдзыд, кӕм ӕртӕмӕйдзыд, куы-иу сластам, уӕд-иу мӕн дӕр хъӕуы цъиутӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ нӕхимӕ куы уа, уӕд йӕ аргъ дӕр къаддӕр уыдзӕн. Лӕг йой тыххӕй архайы. Ныридӕгӕн фермӕйы ис 850 гогызы. Куыстуат фӕнд кӕны гогызы дзидзайы кондадыл бакусын, фӕфылдӕр ӕй кӕнын. Уый фӕдыл сӕ хъӕуы уӕлӕмхасӕн кусӕнгӕрзтӕ, инкубатортӕ, хойраджы цехтӕ. Уыдоны хыгъд ма дзидзаимӕ дарддӕр кӕм бакусдзысты, ахӕм цех. Ацы маргъ дарыны пайдайӕн аргъ скодтой республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрады минӕвӕрттӕ. Мах сӕм уалдзӕджы уыдыстӕм, куы ӕрбаластой, уӕд ӕртӕккӕ сӕ федтам, сӕ уавӕртӕ куыд сты, уый. Сӕ фӕрсӕм, кӕнут ацы куыст дарддӕр, Уӕд нын зӕгъут, мах фӕкӕсӕм истӕмӕй. Фыццаджыдӕр ӕхцайы фарстадӕй, иннӕмӕй та куыд арӕзт хъуамӕ уа, цы технологи хъуамӕ уа. Ӕрмӕуал мах цы федтам, уыдон сты хорз. Йе дарддӕр ӕрбацыдыстӕм, банымайдзыстӕм, ӕркӕсдзыстӕм, дохтыртимӕ дӕр ныхас кӕндзыстӕм. Ам дӕр хъӕуы, хъӕуы кӕрон и фермӕ. Ӕмӕ адӕмы дӕр куыд нӕ хъыгдарой, куысты бынат дӕр дзы куыд уа. Экспертты рагагъоммӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ колхозӕн гӕнӕн ис ӕмӕ радтой Агростартап-ы грантон ӕххуыс кӕнӕ та бинонтӕн фосы фермӕ дарынӕн гранты хуыз. Цӕгат Ирыстоны специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ гогызы дзидза у хъӕугӕ, уӕдӕ йӕ цӕрджытӕ дӕр арӕх агурынц. У диетон, бирӕ пайдайаг буаргъӕдтимӕ. Ныртӕккӕ дзидза фылдӕр ласынц сыхаг республикӕтӕй, уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддагыл республикӕйы куы бакусой, уӕд фосдарыны рӕзтыл хуыздӕрырдӕм сахаддзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны ацыд ахуырадон ирхӕфсӕн хъазт «Будем знакомы». Мадзал сбастой адӕмты иудзинады бонимӕ. Хъазты бацархайдтой 12 командӕйы бӕстӕйы алы регионтӕй Татарстан, Сомих, Узбекистан, Азербайджан, ӕдӕппӕтӕй 130 архайӕджы. Хъазт арӕзт у авд хайӕ, ӕппӕты дӕр фӕйнӕ авд фарстайы. Хӕслӕвӕрдтӕ баст уыдысты истори, географи ӕмӕ культурӕимӕ. Хъазт саразыныл бакуыста Цӕгат Ирыстоны национ политикӕйы министрад. Мероприятие, оно уникальное. И для него были специально написаны вопросы автором Сусланом Бероевым, который подбирал факты, который их проверял, составлял максимально интересно и максимально понятно. Мы должны объединяться, мы должны быть вместе, тем более в нашей замечательной республике Северная Осетия, которая объединяет представителей разных национальностей. Да, это история наша. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.